Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Mike Tyson, Canelo Alvarez'e Caleb Plant maç öncesi Caleb Plant ile ilgili tahrik edici açıklamalarda bulundu. Caleb Plant'tan da cevap gecikmedi. Caleb Plant bundan öncesinde Canelo Alvarez destekçilerinin ne söylediğini bilmezden görmezden geliyordu. Ta ki efsane boksör Mike Tyson'ın yaptığı açıklamadan sonra efsane boksör Mike Tyson'ın yaptığı açıklama Caleb Plant ile ilgili. Plant için Canelo Alvarez Plant'ı katledecek dedi. Plant için Canelo Alvarez karşısında son zil sesine kadar gelemeyecek dedi. Bundan sonra da Caleb Plant'ın Mike Tyson'la ilgili yaptığı açıklama şu şekilde. Buster Douglas'tan daha güçlüydü ama bu ona yardımcı olmadı dedi. Kazanmaya kararlıydı. Lennox Davis'ten daha güçlüydü. Evander Holyfield'dan daha güçlüydü. Ama bir dövüş kazanmak için birinden daha güçlü olmaktan çok daha fazlası var. Bir kavgaya giden pek çok anahtar ve faktör var. Ve bunların hepsinin güçle ilişkisi yok. Arkadaşlar burada siz Mike Tyson'a katılıyor musunuz? Mike Tyson'ın söylediği sözler doğru mu? Son zil sesine kadar Caleb Plant gidebilir mi? Caleb Plant'ı knockout eder mi Canelo Alvarez? Sizin yorumunuz ne? Açıklamalar kısmına yazarsınız. Benim de bir yorumum olacak bu maçla ilgili. Öncesinde şunu söylemek gerekiyor. Tamam, boks güç demek değil ama bir yerde güç demek. Caleb Plant'ın söylediği sözlerden birkaç tanesini cımbızla çekiyorum. Giden diyor anahtar kelimeler, bazı faktörler var, doğru. Eğer ki rakibini çözersen, ona güzel bir taktik uygularsan onu yenemeyeceğin rakibi de yenebilirsin. Bu da doğru, anahtarlar var. Yok değil, bir rakibi açacak. Ama burada şu bir gerçek. Bu anahtarların hepsi şu anda Canelo Alvarez'de var. Canelo Alvarez her konuda şu anda güç, dayanıklılık, hız, teknik ve maç esnasında konsantre, refleksleri güçlü. Şu anda Canelo Alvarez'de bir boksörde olması gereken birçok özellik var. Doğruları, gerçekleri söylemek gerekirse ben hiçbir şekilde Caleb Plant'ı küçümsemiyorum ve Canelo Alvarez karşısında sonuçta Canelo Alvarez'in karşısında Caleb Plant bir rakiptir. Caleb Plant da önemli bir boksördür. Eğer iyi olmasaydı şu anda elinde bir kemer olmazdı veya Canelo Alvarez gibi yıldız, dünyanın yıldızı olan bir boksörün karşısına çıkmazdı. Bu da bir gerçek. Bu gerçekleri kimse inkar edemez. Doğrusunu söylemek gerekirse Caleb Plant Canelo Alvarez kadar teknik değil. Caleb Plant Canelo Alvarez kadar iyi defans yapamıyor, savunma yapamıyor. Caleb Plant Canelo Alvarez kadar güçlü değil. Bu acı gerçek. Caleb Plant'ın ayakları Canelo Alvarez kadar iyi değil. Caleb Plant Canelo Alvarez kadar tecrübeli değil. Bunları ben açık yüreklilikle söylüyorum. Tabi Caleb Plant burada her boksör ringe yenilmek için çıkmaz. Doğal olarak Caleb Plant da ringe yenmek için çıkar. Caleb Plant da onun için çıkacaktır. Burada kimse şunu maç öncesinde diyemez. Canelo Alvarez kesin Caleb Plant'ı yener diyemez. Çıkacak, yenecek ve ondan sonra o kemeri alacak. Canelo Alvarez yenmeden o kemeri alamayacak. Tabi boks her zaman, yine söylüyoruz, boksta her zaman sürprizler var. Yok değil. Canelo Alvarez de bunu diyor. Bir yumruk her şeyi bitirebilir. Bu yüzden ben bu maç Canelo Alvarez için, daha öncesinde de söyledim, zor bir maç değil. Ama Caleb Plant'ın nasıl ringe geleceği önemli. Caleb Plant nasıl bir hazırlık döneminden geçecek? İyi çalışırsa, iyi antrenmanlar yaparsa, Canelo Alvarez gibi güçlü bir boksörün karşısında sağlam durursa, Canelo Alvarez'e o çekimser bir hava hissettirmezse onda bu maçta Caleb Plant'ın şansı var, yok değil. Ama şu bir gerçek, Canelo Alvarez'in en büyük özelliği vurduğu yeri çok iyi görüyor ve rakibine ne zaman atak yapacağını, ne zaman yumruk vuracağını çok iyi biliyor ve o zamanlamayı, önemli olan iyi ayarlamak. Bunu da Canelo Alvarez çok iyi ayarlıyor. Özellikle de rakipleri üzerinde onların canı yandığında müdahale eden bir isim. Caleb Plant çok açık veriyor. Çok açık döşüyor. Caleb Plant'a yumruk vurmakta Canelo Alvarez zorlanmayacak. Çünkü
Callum Smith gibi kapalı ve iyi defans yapan, belleri iyi olan birisine karşı Canelo Alvarez çok rahat maç kazandı. Caleb Plant'a karşı da ben çok zorlanacağını Canelo Alvarez'in zannetmiyorum. Rahat bir maç olacak. Tabi Caleb Plant'ı insanlar tabi easy fight diyor. Kolay maç. Bunu insanlar diyor. Ama bunu kabullenmeyen bir Caleb Plant var. Ben olsam şahsen ben de kabullenmezdim. Çünkü ben hiçbir zaman doğrusunu söylemek gerekirse ringde hiçbir rakibimi büyümsemedim. Eğer büyümsersen şampiyon olamazsın. İyi bir boksör olamazsın. Caleb Plant da Canelo Alvarez'den o kemerlerini almak için ringe çıkacak. Yeni bir yıldız olmak için. Tabi bunu başarabilirse şu bir gerçek. Şu anda mesela Canelo Alvarez'in yaptığı açıklamaya baktığımızda Canelo Alvarez Floyd Mayweather ile ilgili ne diyor? Bana diyor o maçı kayıp olarak görmüyorum. Ben o maçta diyor çok şey öğrendim diyor. Caleb Plant'ın tabi bir açıklaması daha var. Diyor ki insanlar diyor benim diyor sert olmadığımı düşünüyor diyor. Jose'ye sorabilirsiniz diyor. Kaç defa diyor onu diyor kıçının üzerine oturtturdum diyor. Ama ben Caleb Plant'ın maçlarını izledim. Gözlemledim. Caleb Plant güçsüz vuruyor. Bu bir gerçek. O ne söylerse söylesin. Bir de çok açık dövüşüyor ve yumruk yemeye çok müsait bir boksör. Bunu da zaten Canelo Alvarez maçına çok yaklaştık. O maçta göreceğiz. Arkadaşlar benim maçla ilgili yorumlarım var. Yorumlarda şunu söyleyebiliyorum. Mesela bir boksör için işte mesela Joshua için de söylüyorum. Joshua şimdi ne diyor? Savaş var diyor. Yani rakiplerim Usyk'le savaşacağım diyor. Şimdi söylediği sözlerden şunu söyleyebiliyorum. Joshua Usyk maçına daha iyi gelecek diyebiliyorum. Çünkü onun konuşmalarına bakarak iyi bir dönemden geçeceğe inandığını görebiliyorum ve mesela bazen de bakıyorum ki ringe çıktığında çok farklı bir performans gösteriyor. Ben de bu sefer şöyle bir duruma düşürüyor. Arkadaşlar diyor ki hani diyor böyle olacaktı. Ya ringe yansıtamazsa bunda benim bir suçum yok. Yani onun sözlerine mesela Avni için de aynısını dedim. Ne dedim? İşte boksu değişti. Çok iyi oldu. Eski Avni yok dedi. İşte Juan Diaz işte bilmem ne dedi. Avni de çok kötü bir maç yaptı. Doğrusunu söylemek gerekirse yani bu kadar kötü bir maç olamaz. Ama boks bu. Boksta zaman zaman iyi dövüşürsün, kötü dövüşürsün. Yani hangi boksörün ringde önemli olan ringde görmek. Bizde mesela bazı boksörleri anlatırken şu değil yani onların açıklamalarına göre işte boksu değişti demek ki diyoruz ki farklı bir tarzda farklı bir ekolle ringe gelecek. Farklı bir taktikle. Hani diyor ki demek ki bak böyle açıklamalar yapıyor. İşte kendisi de söylüyor çok geliştim diyor. Mesela şimdi Joshua'nın açıklamaları var. İşte Usyk'in karşısına diyor savaşa geliyorum. İşte diyor kendimi diyor çok iyi hazırlayacağım. İşte içimdeki köpeği dışarı çıkartacağım. İşte savaşçı bir boksör olacağım. Saldırgan bir boksör. Ringe gelince uygulamayınca doğal olarak da biz de burada yalancı konumuna düşüyoruz. Hani beklediğimizi söylediğimizin şeyi gelmiyor ama genel olarak da %80 %90 isabetli atışlar yapıyorum ve söylediğim boksörler genel olarak kazanıyor. Çok nadirdir. Onlar da yani maçlarını izlediğimden çok kötü dövüşürlerse o şekilde kaybediyorlar. Yoksa izlediğim bokslarını yapsalar belki rakiplerine kök söktürecekler. Ama zaman zaman boksörlerin performansı değişiyor. Aynı psikolojide olmuyorlar. Aynı istek olmuyor zaman zaman. Doğal olarak da maç kaybedilebiliyor. Boks bu arkadaşlar. İki yumurtadan biri kırılacak, biri kaybedecek. Yani burada da hani biz şey değiliz yani bizim yaptığımız yorum bazen de boksörler tarafından beklenen performansı sergilemediği zaman karşılık bulmuyor. Şimdilik Canelo Alvarez ve Caleb Plant maçı ile ilgili Mike Tyson'ın açıklamaları bu şekilde. Benim açıklamam bu şekilde. Eğer ki yaptığım yorumları, analizleri beğeniyorsanız beğeni koymayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videolardan haberdar olmak için bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.